Nukha kwbangma students rok scholarship tabuk maya kho. Baksa mankha, baksa maya. Omo bai chwng tini Tribal Welfare Department ni chini Additional Director, bo bai chwng khalikhe kok salaikha. Borok chwngno sakha, borok rwnai. Kwbangma student maya kho, borok tabuk na din sao manai. Khe borok tabuk chwng nukha kwbangma students rokno maya kho, kwbangma number student no borok chwngno kaisa copy bo rwkha, abo chwng consultation bai. Tai borok je kwbangma tabuk school rogo, college rogo pori tongnai rok, borok kwbangma no fee payment khaibai ang tongkha, tai college o pressure rijak tongkha. Chwng khwnakha student rokni khuktwi, han bai chwng abo bo kok salaikha. Borok sakha je chwng bono samani yagulo borok chwngno sakha, borok rohorkha agino je concern college department, college rogo, baksa college rogo borok rohorkha chithi je ST students rok fees rimaya wng tongnai rok, bokni bagwi borok chithi kaisa rohorkha, o chithi no, copy no borok rohorwi rohorjak sao. Aboni bagwi jara maya tongnai rok, school o, college rogo jara harass khai tongjaknai rok, fee rimaya wngnai rok, borok o chithi nawi nai, borok salai mano, borok tei rohorphinai hinwi sao. Borok kwbangma college o rohorkha. Amo bai chwng bono sakha, chwngno jora rwdi tei kisa sao borok, borok rwnai fees, scholarship, aboni bai chwng tini oro phailaimani. Bisi bisi chwng nugo SC student rokni joto rang sakang sakang no manwi paio. Tiprasa rokni bagwi tamoni bai dati aswk scholarship habya aborok. Aborok tei kok de salaikha. Salaikha chwng, aboni bai chwng salaikha, borokni system jura tongo SC, ST ni borok abo, amo boni department alada ni bagwi. Buphuru solution nai mo daily mane bisi brum ma khe phaina nango. Kwbangma borok to phatarni kwbangma chini student rok phaiwi maya. Chwng saka suja direct bono tini chwng kwbangma salaikha, samani yagulo chwng bono saka. O scholarship issues every year of dingu. Hingke chwng bono saka norok kaisa mechanism swlamdi je norok kaham tai kuno problem wngya jak. Searching khainai borok jodi o solution no khaiya khe. O scholarship baphuruni bisingo clear khe student rokno ronai hisab kok saka borok kok rokha. Ha? Koi tarikh o ronai ba bo month o ronai hisab borok. Borok date ni aboni kwrwi abo bong bepar borok no chwng saka o month within October borok ronai. Ang swngmung tongnai, kwcham academic session je tabuk phano rang maya, phiya ba chwng nukjakha, kwtal khe notice scholarship ni form fill up wngkha, abono tei noksa salaikha, tamo? Salaikha. Continue no abono abo choli tongnai. Baksa baksa student rok sai tongo, omo se maya ko tak bahai khe manai, abono tei tamo salai? Na, abo chwng salaikha, bono bo sakha. 2020 tai 21 ni baksa maya kho, hai phano je 2021, 22 ni chengwi tongkha. Bo chwng a kok bo sakha, manai hinwi sao borok, norok fill up khaidi, a je 2021, 22 no bo fill up khaidi hinwi sao, ang bo khaidi, tai omo bo manai hinwi sao, borok aswk no chwngwi sao. Hingke teisa haino hai teisa omo haino omo hai same same condition wngkha hingke tabuk kwtal academic session start, aphuru nok bobo hai yapri senai TSF ni wngwi. All state bon chwng andolon khainai, Tribal Welfare Department no nainai chwng aphuru. Thangnai bisio to chwng nukha kok rok mani yagulo char panch bar phaina nango, waisa sama bai wngya, wainwi sama bai wngya, abo hai tamoni bagwi ang aborok twi kok salaikha. Naidi borok sabo, boni system borok boni sai tongo abo borok. Amo borok chwngno poisa phuru sabo IBC code change wngma bagwi Kolkata bank ni aboni bagwi no sabo. Ta phaikha borok sabo system omo central government scheme change wngmani bagwi BSNS ni amo khaimani bagwi no sabo. Khorok bwswk rok tabuk chini Tiprasa rok stipend maya mai? 22,000. 22,000. Around bai. Chini ro borok data jak tongo ro.